Pendant nos aventures, on croise beaucoup de gens. On ne se souvient pas de tous, loin de là. Mais il y en a quand même qui nous marquent. Laissez-moi vous parler de cette fée qu'on a rencontrée au cours d'une chasse. Ses parents l'avaient appelée Lindae, mais nous on la surnommait la Poufiasse. Ses longs cheveux décoiffés étaient filasses et mal lavés comme de la laine mal filée. Sa peau grêlée et ses mains sales lui donnaient un air d'animal, surtout avec ses dents de cheval. Et elle avait des yeux de fouine avec une lueur porcine, le genre qui pleure, qui râle, qui chouine. Comment faisait-elle pour s'élancer avec son poids de cétacé et ses petites ailes toutes froissées? C'est l'histoire de la fée, la féline, la fêlée, la féline d'Aé. Son affreux rire de crécelle, auquel martyr pour mes oreilles, j'en garde pour toujours des séquelles. Elle portait un châle rapiécé qui cachait mal le gros abcès qu'elle avait au-dessus du nez. Du haut de ses 20 ans révolus, elle nous avait prétendu qu'elle était chef de sa tribu. Et gna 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 en permanence, elle râlait avec véhémence, c'était d'une telle impertinence. C'est l'histoire de la fée, la féline, la fée, la féline d'Aé. Supposée être notre alliée, elle était dure à supporter, elle a osé me voler. Quand j'ai tenté de l'assommer, que mon bien me soit restitué, elle m'a filé un coup d'épée. La guerre était déclarée, elle fut brève et bien menée grâce à nos coups coordonnés. Ma flûte je l'ai récupérée, c'est celle-ci que vous voyez. La fée Lindae est enterrée, c'était l'histoire de la fée, la fée.